ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apay nga inawis nak dito itersina ni kagawad ko anang tataba daw. Pag meriendain nakkaday. Pag merienda ay nasasawang, naglain ka nga eh. Oh, anya tigatangan yaw. Adalang man ipabasak ka ni Kwaraw. Pagbasain na. Kita no talaga mo't lang ang nalain ka agbasa. Anya ngay nga ro ti pabasam kan kuana. Kwaraw. Basa man da ito'y nakapigkay dito'y tersina ni Mari Kwanak. Ayan na ti basak. Da ito'y nay. Ito daw. Dim sursuruan Mari Kwanak. Bay mabasahin na. English samot na itaw. Medyo nakapuyak iti English kahit. Kuharog, saan nga English dayta? Dim mo basahin? Amaw. Kit basahin nga ro din Ay na, apay aya ka ba dong apilitom nga agbasa ni Kuharog no di namot amaw? Nay, kasano kumasaan na nga amaw? Kiptanod saan na makabasa? Kunana di tao'y bawal ti umutang. Nagla ka. Ay, usto di pampanunutek. Dandanik na pugtuan. Dakay lakamalay. No apay ni Kwarog ti pinagbalin ni parente nga chiptanod. Na, apay anak ko namday ta. Kadi na mo tagbasa. Di na mo ayamag. Ay napulos asaan na nga amaw. Kahit anya ko mga rodeta. Siya ka. Siya tirumbang ngagbalin na chiptanod. Tapay anak ko namday ta. Kadwi na. Tanalay nga gayam. Nalaing kaya mag. Ay sos, narigat lang ti agsasaw tuyan. Nalaingak. Isuan no adaman tirumbang ngagbalin na chiptanod. Awan sa balay, no sana siya. Siyak tuyan. Nangingmaw. Talaga nasiglat kayo atanod ako raw. Natiliw yung tatakaw iti manok iti rabi. Wanang kail. Pinagtitinulungan mi kadagiti tanod kao. Saan kami anat naturaw? Ay rumbang laeng Nagbantay kami talaga. Idinadlaw mi nga danjak tatakaw. Kinahamat may. Ay, kasta ati tanod. Uray no adda nalabusan mi ahwait lide kan kapray. Saan milatta asinarda nga nakinahamat jak tatakaw? Ay, nagtuturod kayon. Aging ga nakamatan min jak tatakaw. Limaban pa'y lang. Anya nga iti naramid yaw. Dinanog ko Lumaban gayam Ay, nagturodin at chiptanod. Siyempre agpabaka kaya. No tinuratan lang ang kail. Awan ti makatiw kanya. Anya mo dahi ta chiptanod mo pare. Di na mo tagbasa. Di mo mo't ibagbagat ti kasta paray. Naglaka lang, di na pa mo basahin. Ay, uray di na mo tagbasa ta nagagat ka naturod. Naturod ay abay. Apay, di mo na damag iti rabi ang nagronda da. Chismis lang da kita pare. Natiliw da jag tatakaw iti manok dito kabildatan. Dahita lang, natureday. Nalibtak at chiptanod ni Kwarog. Siyak pare, uray pa'y kasano karigat, kabalak abasahin. Malakip mo, iti grade 1 tayo. Ay, amok asikat ti kalalaingan nga agbasa iday. Ti chiptanod, rumbang ang nalaing agbasa. Kasla adda kayat mo asawon na. Ay kat naglaing ka nun nagits mo ti bagbagak pare. Apay, kayat mo tagbalin at chiptanod. Ay na, naglaing ka pare. Kasta talaga ti kayat ko mapasama. Amin ka di maray, na pagsasaritaan mi ita iti barangay hall, asukatanan ni Chiptanod. Ni Kwarog? Sukatanan? Isumati ko na ni Kapitan. Ay, apay ngay ang masukatan. Kat mayatmat ni Kwarog kas Chiptanod. Pagbigyan tayo man mat kano ni Kabadong, ta ibagbagana kat nga iso tinalaeng. Ay, awan lat amok anasaya at mapasamak marikwanang. Sana nasagit tinakam kao. Ngunit tatabadong tagbalin na chiptanod ang kail. Ay, rumbang laang Barang nasaysaya at taon, no iso ti agbalin at chiptanod ti barangay. Isumati ko na. Nalalaing ka nung nga adayong nga mitisi ka. Ay, yaminay. Talaga nakapuyak nga agbasa. Ay, talaga nga min analaing nga agbasa ni pare ba daw.
Ang nalay nga agrunda. Uray alalya, jak kabutang. Ay, day takot ti pagbilibakan ka kaanakan. Sige, pagbigyan tayo ni Tata Badong agbalin at chiptanaw, no day tatikayat na. Di siyak itan ti Chiptanod tuyang. Ha, kabaalam, tagbalin at chiptanaw. Ay kat siyempre dahito ya kinalaing ka. Yaki din kabailan. Ay sos, badong, narigat tagbalin at tanaw. Day tantuki di chiptanaw day. Hanya ko matinarigat. Nalakalaan tuyang. Basta mom tagbasa ka nagbilang. Sige man, kitaan taman no kabaalam mo lang tagbalin at chiptanaw. Kunakman no agrunda kayo ita, kabadong. Madaman nga grunrundada maray. Ang tugawak lang dito tersinam. Taurayak dagiti pinagrunda. Asino dagiti pinagrundam. Dagiti tanod ko Kano nagaduda. Yaki di ibaunay. Simurot kamad kuman tas si kangaro ti chipda. Dita ka nagkamalay maray. Tichep. Aguro uray lang dayta. Iti i-report dagiti adda ti babay na. Kastaya, ni kwarog ide kat sumursurot nga agrunda kadagiti tanod na. Sa bali ak nga raud. Sa bali ti agtartaray dito'y panunod kaw. Gagangay itinalaing nga tao. Mare, nimot pari badong day taagur urok dito'y tugaw dito'y tersenam. Ay, di tamot tin anak urog. Kuna na nga inururay na dagiti tanod na anagrunda idirabi Kayat mo asawan, saan ang nagrunda ni pari badong? Saan, maray? Na, kasano at chiptanod day ta? Sapay aldawan, di mo tinagrieng taagawid kuman. Ay, kababain alablabsan dagiti tao anakanga nga anakaturog. Dito'y paymat nga rod sangwanan ti tersenam. Riingaksan maray. Ay, makapirdi iti view. Di ka lamabain. Naturog ka kiday ni Jesangwanan ti tersena ni Marikwanang. Pagbainak kumangay. Kahit saan kamit kanugayam anapan nagrunday di rabi ay? Imbaon ko nga rod dagiti tanod kaw. Saan ka makauawat Ay, wan gayam. Ayan na nga, di honorarium mau. Awanan ti bagas kan sidang. Ay, wala niya. Nas ka na maawat kaw, di honorarium kaw. Ay, mapan ko alain, kani parinteng. Tiaramideng, mapan ka pala ang umutang, kani marikwanang. Umutang manan. Ingkan, kano saan nakakayat a pautangan. Ibagam tinagan kaw, kaskip tanaw. Kasano ko maapautangan ka, Mare? Kadi pa'y naanak sayan tinagadong nga utang mo. Di na kayat apautangan. Oray ibagak anibadong konti chip tanaw. Ay uray pa'y. Narigat mo't ano malugi da ito'y tersinak. Nungay ibagak anaungat ni badong kaw kas chip tanaw. Kanaungat lata Hanya ko mga itipagbot ngak. Agwala ni badong kaw. Agwala? Chip tanod nga agwala? Ha? Adayamot kasta? Ay, inak ibagakin ni badong kaw. Di na kayat apautangan. Marikwana, agsarita taman. Apay ka badong. Agungungot ka maut. Nasaya, tamadlaw mo ang makungungita. Tatalaga makungungita. Apay nga road. Anya ti basol ko. Apay asaan mo ang pinautangan ni tuyang kaw. Talaga gaya, managipulong kan ka. No ay niya timbagak, iso ti masurag. No ibagak ang pautangan ni tuyang kaw, naskay na pautangam. Nagturay kamutan. Gawin na, chiptano da nga rin. Sana agaputa si Kati Chiptano, kat maaramid mo latan ti kay kayat mo. Kaya't mo nga agwala nito'y tersinam. Ha? Ay, sus, paysunan. Ay, una yan ni Kabadong. Ay, buongan ng samot na titagilakong. Ay, isan da kalabdan. Kaya't ko ti makipin na tay. Tal na ka kadi. Siyak da ito agan anawakan ka. Ay, si kamot gayang paray. Kaya nga nga ron. Asino kumati mga nawakan ka nusan asyak.
Apay nga agwala ka dito'y tersina ni Marikwanang. Nakaungetak, tasan na kayat apautangan ni Tuyang kaw. Ay, ipukpuk kaw mo pa'y kano asi ka ti Chiptanod. Iso arumbeng apautangan na kayo. Kit punumit paray. Awan gayam kortame. Awan kwartayo kan ni Marituyang. Wayne, iso nga alakaw, di honorarium kaw. Honorarium. Manupay lang aldaw mo ang nagbalin a Chiptanod. Alaam ti honorarium maaw. Apay, saan na mabalay? Lukundak sa amay. Inaramid dak at Chiptanod, ita, diyo ita ti honorarium kaw. Yay. Ay, aglalaban tayo na nukas na. Ay, agtalnakan na eh. Ay mare, saan ang mabalin nga agbalin at Chiptanod ni Pari Badong? Ay talaga amaday. Aga samanti inaramid na dito'y tersinak. Nagadaw adi botelya alakom anabuong. Tinukol na pwede kayo nga istantek. Ay sos, nakaungungat. Kanabiit nga agpudot ti ulo ni Pari Badong. Kasta aya mo tigalad ti Chiptanod. Ay, ti Chiptanod, nalaeng nga agpasensya. Kan imbes nga agwala, iso ti aganawa kadagiti agwalwala. Isumad day ti amok, takasta ni Kwarog. Isumait, ang ni Pari Badong, di na pa'y kayat ti agrunda. Wen ta ibabaon na laang nga dagiti tanod na nga agronda. Ket iso, agur-uray laang nga na nakaturog. Ay, saan akasta ni Kwarog? Kawan, sumorsorot ni Kwarog ang mapanagronda kadagiti tanod na. Kaan talaga nga awan kabutang na. Saan anasaya at tigalad ni Pari Badong? Iso nga isubli tayo ni Kwarog at Chiptanod dito'y barangay. Is-istoryaan da kan di Tarwar Badong. Tapay ko mga istoryain dak. Saan ka no anasaya at ti ugalim kas Chiptanod? Na minsan naglang ang nagwala dito tersina ni Marikwanang, saan ako na nasaya at Chiptanod. Kay ti sumat tinangag ko nga is-istoryaan da. Binuong-buong ko lang dagiti tagila ko na dakas akon. Nangagkaw asaan ka pa'y kanong agron-ronda iti rabay. No dahi tatis istoryain da may papankanyak. Sige, agrunda akon. Inton rabimot lang, agrunda. Panagnakak man na siya, ti katuturadan at Chiptanod dito barangay tayo. Ay na, nagmayatag silaw ititukak itaasal lagang kay. Nagadutin na tiliutan. Uwan nga rad ka, anakan. Sige. Kukak kayo lang kukak. Tatiliwan na kayo ni Kwarog. Ang kail, datawi dyan ako. Ewan, sino nga taday jay? Nutanod na kita. Apay ngagmay may sangay. Ay, ang mga umay agsilaw apadata. Ay, abanta ng kail. Di ay abamon. Sige. Kukak! Kukak! Timalyaw ang kail. Umaysan dito'y ayanta. Umay nga, timarayon. Ay, way. Apay nga timaray. Kukak! Kukak! Ay, Kukak! Uston! Ha? Adan anapabot nga. Ay, Badong, di kamot agkiraman. Agan anukan. Kukak! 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 Ha? Ay, sus! Sinarak ti spirito ti tukak ni Badong kaw. Kukak! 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 Na! Kapanamaw! Kukak! Ay, sus! Aglag-tulag tumutin ni Badong kaw. Agbalbalinan na tukak. Ang kail, nimit gayam tatabadong dyan nakita tayo dirabi ay. Ewan nga rod. Ay na, napabot ngan unay, hindi nagkukak ka. Ay, jak mating gagara binut butang. Napanmat gayam ka no nagrunda ngagmay-may sa. Apay ngamin na nagrundang agmay-may sa. Inda ulwan na kumaadag iti daduma atanaw, tapno at nakaduhana. Ay, kwa, inta alawan ni Pari Badong. Kaasay, no kanayon latan nga agkukukak. Wano aglagto-lagto. Unang kail, kaasimot ni nana tuyang. Ay, nabanog ako ng kail. Sinalaan tamutain kan kinankantahan ta ni Tata Badaw.
Ngam kukak latamot ako kak. Wan nga rod. Awanan ti mapanunot ko awagas. Kukak! Kukak! Ay na, Kapitan. Di ko na nabaybayan yun ni Badong ko nga ang kukuka. Kukak! Maray, nakita mait. Inaramid minti amin ka ni Kwarog ngam awan lata. Uling raw. Kukak! Ay, ada pang panunutan. Kukak! Isun sa ti kasayaatan a solusyon da ito'y aparikot. Anya da ita, Kapitan. Kukak! Adubun tayo ni Pari Badong. Mayat sa. Anya nga dugwain! Nagkulay ti dayta! Ha? Agpipin na tayo ano kas na! Ay na! Mayatan ni Badong ko, Kapitan. Ay, naimbaga na. Ay, mabigbig na kami, paray. Apeki din na sanyay. Sika ni Parinteng. Kat si Kamay ni Kwaraw. Oh, Mayatan ni Tata Badong ang kail. Ay, narigat gayam tagbalin na jiptanod paray. Delikadaw kung nakabutbuteng. ay, una. Nalakaayang amin ti agbalin at chip tanod. Isungay sublikon kung ni Kwarog ti panagbalin na jiptanaw dito barangay. Ay na, Tata Badong. Narigat ti responsibilidad ti Chief Tanod. Iso adi mo karitan day ta ang trabaho. Gaputa irresponsable ka. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puklay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Junren. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangag.